Agdama pilang ti investigasyon iti PNP Santa no anya iti puon ken gapo iti panakatay ti maysa nga babae a managan ti Wilhelmina Molina y Salvador 59 ti tawen na maysa abalo agdamang agna iti barangay Manueva iti metlang nadakamat nga ili. Iti imuna nga inyuswat nga investigasyon iti kaming iti Philippine National Police ti ili a Santa agarup alas 10 ti bigat aldaw kalman may ka-17 nga aldaw iti bulan iti Agosto. Timawag ti agdama nga barangay captain iti nadakamat nga barangay iti opisina ti PNP Santa nga imbaga ng adda na paltugan iti barangay da. Ketitan nga Dagos Meten nga nagresponde iti kaming iti kapulisan nga indodoulwan ni Police Inspector Rosario Ramos, Chief of Police iti nadakamat nga ili. Ketitan nga nakitanan iti bangkay ni Molina nga nakatugaw. Basta itong tuloy milat na ti investigasyon, no, maalan niya ti gusto nga napasamak, maamuan niya ti gusto nga pasamak no talaga nga nagpakamatay wenno saan. Kadagito nga gundaway ket saan paylaing nga remor iti parapintes ni Molina nga agapo iti scene of the crime operative wenno soko. Tapno dita nga maamuan no nagpakamatay iti biktima wenno adda sa bali a rason iti panakatay ni Molina. Ba nagsalsalud-sudak kadagitay kabagyan damit laeng no adda amuda nga naka sinsinungbat na ken adda sa bali ko mga tao nga simsimrek di jay compound nga day jay Molina compound kunadamit nga awan ti nakikita da nga sa bali nga tao nga simrek kita deti no kas pangarigan ko mata suicide ti rason dinamdamag ko may deti ngamin natay kita may sang balo adda agpempensyon ket napaadal namit amin dagiti anak na di nga rod ammo no anya ti rason no apay nga agpakamatay ngem ti maysa nga naalak nga impormasyon kasla deti mestra nga anak na nag-abroad sa kano idi ngem medyo napeke kasla di jay sa nga nagkaroon ti utang detoy biktima. Pinadasmet iti preskor nga mapanalain iti panig iti pamilya Molina ket ita nga nagkitkit da pelang agsao ken maalaan iti video kapuanan da saan da pelang kayat ti agsao maipapan ti papatay ti inada gapo iti nasakit pelaing iti nakimda ngamin panamnamadamit nga agsarita tanto inton sumarsaruno nga aldaw. Para iti preskor Ryan Pardo.